khanghaudana khonthangnaraba khonjenda yuhenba Thoramba gari du chap leptuna onthokduna yenglubada khundugi lampak macha achikpa lamhang adugi mafam yauduna leirami yuhenba gari du dagi tapna kumthaduna lampak adugi akoibadubu koyeng yengli asum changsilubada ure yuhenba punsigi haukiba tangkak kayada nungsi mahaka nungsi nungsiraba wari kaya sanafam mafam singdubu Thokiba haukiba pumnamak ngasidi nahawna namit mangda loina urare Thamoi sangba haibasidi nupa nupi sagai jana lepkodaba nate mi duki pukche magun matawna mathanta maromdom lepchagadabane matamduda miyamna soidana hainagani madi thamoi sangba pukchel chawa misakni haina aisu khangde ado mina hainabadadi Leisabina magi khangnaba nupada simpupi basa nungsi panthung yaunaba sel tungsinba hawro haini piriba ahangba gamlada kana amagi mafamdadi karisama malaitana ukhibiye adubu aigi famdadi posakta aigi punsiga pangkhakne karigumba gamla asina mai chatkhiba kaikhiba thoklaba lairabi aigi punsi awafamda tare haina khanbiyo Aisu nangwanda hainingba kaya amale adubu mapoksimagi thauna fanana famda haijaba ngamgani haibadi thajade hainingba wadudi fumlaga thamdoi saru sasa haidokpana phabane yuhenba nang lairikana pawko madik chaba mi ama oiduna aigi mangda amuk leblakhoko asumna haukiba kaya sing asibu ningsingduna yuhenba Kana ukini khanna maithongda tapna tarakliba pirangdu tumina phattai thoi Somdana kamdauri ngasidi yuhenbi matamga chunaba chanaba phizet leiting setuna nupi ama oibagi kunda awatpa amatta leitana sanglenda nganna lakchaduna yuhenbagi maikaibu yengjari Adubu lakpa kaubudi leitre asum haujin khibana jagoi class matam su loisin khrabada yuhenbi maithong imak maksina gari da chataba makhai makhongna asum chatli asum leptana chasilakpana mi tadaba achikpa lamhang amagi mapa yoksilaklammi adubu yuhenbi karisuna chungdana wakhal amada tawduna magi chatfam thokpa ama asum chatlammi mapa chanana roki hoigi timsu amuk laklammi Yuhenbi chatpa ubaduda Rohitna Yuhenbi nine Rocky na Ha Gari kham Asi haina duna Yuhenbi gi mamang thatuna gari du phat khamjili Ima Rocky gari dagi satkum thaduna Yuhenbi gi manak nakna changsili Yuhenbi ingangakna Rocky na Ha ngasi dinang kai chendoi ba Yuhenbi na Rocky nangna pamise kaino aigi lamdi thado ai chatke Rocky na aigi apambadi khanghan khiba ku ire Yuhenbi na nupani ngammi haiduna asumna tawbasidi ai yaningde ai chatke Rocky na Haujikti nangna wa kaya manganglabsu nangi hingbam leiroi mafam sidagi aina nangbu puduna chatpada kanana kari hairune Yuhenbi sauna mafam sidagi nangna ngammi haiduna aibu puduna chatpada kanana su kemta hairoi ainasu nangi apambada ayatpa amata piroi adubu aigi ifamdagi mangkhiba thajaba haibase punsigi mangkhrabane nangna fana haiduna su nangi naramjatki matung ina aini hingiba makhaidi nangi apamba aningbu thongan mapi ba haibase oithoktabane Rocky karemnana noktuna aigi khojaide thuraba mikha kharagi tungda kari oigani tamma ngamdraba ngarangi ngakha nangnasu nasada akibi yaudana nakhnaw pongna wa ngangjaba sari ngasidi ei kanano khanghanba taredana asi haiduna Rocky Yuhenbi khudangbu paiduna gari manak tamna kanna chipsili lairamba nung amada khudi thijinduna Yuhenbi laimaida satphamthaduna tusilli kapli Rocky da onkhatuna taw nangna apamba
naning thungdi phauba tau nangbu thajaba thamluba idi pumnamakse khangjaba tabani Rocky na ai nangi wathaba pamde ase haiduna Rocky Yengbibagidamak makhut paiduna amuk chingkatuna gari manungduda hapchinge tawbaga maninglomdagi kanagumba amana Yengbibagidamak makhutpu yalai paridu thado Yengbibagidamak hairapani Rocky tung hanna yengthoraktuna aina aigi nupigi khudang paibada kanana kai haidoba Yengbibagidamak fana oidunasu masilambine Rocky Yengbibagidamak munna yengduna ngahak khanjanarabada gyan khangta taraktuna oh leiridana sida noi anidi mapan thongdana ama manungdana ama arot athup yamna tawrumni boira ha ngasidi aigi arot athup amu khanghanba taredana Yengbibagidamak kanadabada matam mahangumse khara khaji hainabada isana gyan tanase Rocky na ha hero saba nang matam amadadi thauna yam phakidai ngasidi kaidoraba uthora odana thauna do Yengbibagidamak aina fazana habida wakhanta nase Rocky na masi wayam na ngangdurida asti haiduna gyan men tadabagi mahaunabi wa langang dringai akan aring sadana Yengbibagidamak mamaida safu kan na Rocky na khutum na sapthinjili Yengbibagidamaksu wakhan khara nungaitana lakpaga pulap parabada mawong maril ama tadana anidu khut songnari mataududa Rocky ga lakminaba mamanaba anidusu sensinduna khamtokpagi mahutta Yengbibagidamakna sensinduna makhoi ahum punna khut thanaba hotnari matau singduda Yengbibagidamak karisu tawba ngamjada chap yongna pakhana adumak leptuna le Thangnaba mikupta lambida chatpa mi khara chensinlaktuna khamtoknaba hotnari yaba kawba leitrabada mamai thangda miyam khomjinduna amamamta oina phadoknaduna chingthoklami Rocky sauna mathangdadi nang kaida cheni asti hairamduna ahumdu amu haunaduna maphamdudagi sauna chatkre mayam maraktagi nupi amana Yengbibagidamak onsinduna ibunga nupi sidi kanano Yengbibagidamak ichanupi ne oh phare chanaba dawro Yengbibagidamak amuk yengduna kaisu khallonu se isasidi nabungsu leiribu chalo Yengbibagidamak gari manungda tapna kakhatuna tuminna famduna Yengbibagidamak karakpa ngaiduna le adubu Yengbibagidamak hoi mai haidana magi thopa ama tuminna leptuna le mataududa Yengbibagidamak tapna kakhalo Asi harakpaduda Yengbibagidamaksu kakhasi kadai kakhatragana mina amukai khankiba ngaiha khanjanarabada thangnaba mikupta karimata haidana tuminna fat kakhalei Yengbibagidamak kaisu khallorana dress do yam nungaitre yum phauda changluse pakhatkanu ai nangonda kem tawroi asi haidana Yengbibagidamak mayum tamna amuk gari du thauduna purakli mapa chapchanana amuk aniduna chakhibadu enonganbina urami enonganbi chingnana Yengbibagidamak call tawsilli adubu pairaktre hanjin tawsinbadagi Yengbibagidamak sauna call du sat paikhatli kai leiraga enonganbina kaigino phone pairaktride Yengbibagidamak thabaruba machali adunani enonganbina kayam luba thabakno kanaga chatminaino Yengbibagidamak kanaga chatoino ithantane thammo yare kona faunarase asi haiduna kondu sat thammi Yengbibagidamak ngasi tawrakliba honglakliba matausida inung asaubana mangtha phathaba ngamdana makutta pairiba phone du laimaida fatlangthai asum lakpana Yengbibagidamak hoigi mayum yoksilaklammi Yengbibagidamak sat onsinduna kumase asi haiduna Yengbibagidamak garidagi fat kumthai Yengbibagidamak ikaibagi matauda haingam tawngamdana karisu haijaba ngamdana tumina adum kumthari mabung halakpa makhon tabada abemasu mapanda harauna thokjari tamocho kaidam chaluinu ngasaisu karimta haramdana chakhibaduda aidi kyam pakhalure Abema Yengbibagidamak yaurakpaduda amu ingangakna tamocho
Yuhenbana. Wari kwana hairage. Nasese bathroom da amta changhalo. Aduga dress sense amta thuna to. Amuk thindoini. Thank you ni. Mabung na hairabada abe masu gyan mentadana magi tafum thopadu phajana adum torami. Yuhenbi iru maithazaba loirabada abe masu Yuhenbi gi chanagadaba phiron khara puduna amuk changlei. Che, se, si hongto. Sigi phanek sa aina ai inamagidamaktani haina tamduna thamkiba phanini. Adubu pumnamakta hojikti kanafam layaroi. Chena dum setpiro. Yuhenbina karigidama kanafam laridoriba. Abe mana mase isor mahaki kumhai waigani. Matam amada aigi tamona kanagumbi amambu nungsizaki. Adubu aremba taduna toki. Masi pumnamakse amukna thaiduna mapok amagi punsida kanagumbi amabusu amuk thengnaki. Matamduda aina khanjaki. Oirodaba manglan kaya sagatchaduna ithanta harauki. Matam kuina waruraba nungaifam khangdadana loikigadoraba aikhoigi punsise. Miya marakta tinjaba ngamlani khana. Adubu pumnamakta mangphawna roidaba ngihaki oiba manglal oiduna adumak toki. Aigi tamona mahaputta sena nungsizaki. Khanjaki. Adubu lamlanbi mahaknadi aigi tamo chawgi senglaba thamoibu masak khambikide. Masigi tayonana semjin sajinba wakhan kayana miya mangda athiba wahai kayatana aigi tamobu ngangbi chaibiki. Mikuptuda aigi tamona oikiba piba wakiba mato pumnamakta kananasu khangbi ubiroi. Adubu hojikti madugi matam henkre. Awaba thodok loikre. Makhoi kana amabu aigi tamo chawna ningsingludre. Ai hainingai leitana harawi. Mikup sitabuni. Aina wana ngaijakibasu. Abe amagi wahai khara singsi tarubada Yuhenbi wakhan fathaba ngamjahaudana masinda sat haidokli. Mane langjaruba irana ngasidi ai awafamda tare. Taibang mapuna aibu chirak bibire. Kaidawrage che? Yuhenbi gyan amuk taraktuna tapna abema da yengduna. Abema, nangi nafamdagi ai mateng matani jage. Nang pigadra. Abema na aidi angangne ima pabung amadi tamochogi mapantangduna leiriba. Ai gumbi amana icheda kari karama mateng pangbangam Yuhenbi na nang nangamgadaba matengne. Nang ngamne da hayo. Abe mana aina ngamba oiradi ai soidana pigani. Hayo. Ichena igi famdagi pamlibase karamba matengno. Yuhenbi na nangi tamochogi mafamda ai yamna lankre. Masi sengtoknabagi tanja amata nangna igi famda pibiyo abema. Abema mamo noktuna. Aigi tamochogi mafamdadi kanana chumba lanba haibagi wafam leite. Chena chinban kangna lale harudrabasu chena lanjare khanglakpa mikupta aigi tamochona sebo aduma ngakpikhrabani. Yuhenbi na abema aigi wari singbunse nangna khanglabadi aina wariba kayase nangsu soidana khanglamgadabane. Adubu ai che nang kaidawrage? Chene hairiba mayamse ai loksinba ngamdre. Karigidama kanada chena landuino. Chena kaidawrage? Yuhenbi na aina amu hairudrabasu nangsu nongmadi soidana khanglakini. Wari abema tapna che madugidamakta karisu khanjaluno. Tamochongna tambadagi thokiba thodoktugi wari khudingma aisu loina khangi. Masida chegi maraliti. Abemagi wahaidida Yuhenbi wangang kidre. Adubu che segi mafamda aisu karigumba kharadi haininge. Nakha thabana nauni haiduna warobadi tawbiganu. Masina kayam chumba lanba haibadi aisu khangde. Adubu aigi apamba aningbase
ꯆꯦꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯅꯤ. ꯆꯦꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯕꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯊꯗꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯑꯕꯦꯝꯃꯅ ꯆꯦ, ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯁꯃꯥꯖ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯛ ꯋꯥꯡꯅ ꯊꯝꯅꯕ ꯅꯥꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯂꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯃꯊꯦꯜ ꯑꯃꯅꯤ. ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯒꯨꯟꯗ ꯅꯥꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠꯇꯕꯨ ꯂꯩꯇꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯔꯨ ꯇꯅꯥꯟꯕ ꯐꯤꯖꯣꯜ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯉꯤ. ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯕꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯤꯕꯒꯦ ꯆꯦ? ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯈꯣ. ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯥꯛꯇꯅ ꯍꯥꯏꯈꯣ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯕꯦꯝꯃꯅ ꯆꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤꯅ ꯂꯥꯟꯗꯦ, ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯦ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯊꯥꯛꯆꯕ ꯂꯥꯡꯗ ꯏꯁꯥꯅ ꯊꯨꯖꯕꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯟꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯣ ꯅꯣꯏꯕꯣ? ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯇꯥꯃꯣꯆꯧ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯅ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯌꯨꯍꯦꯟꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯈꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯔ ꯎꯔꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯏ. ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯧꯔꯝꯕ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯕ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯐꯥ ꯐꯥꯏ. ꯌꯨꯍꯦꯟꯕꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯥꯔ?